Tsev me nyuam ua hlwv dej coj khaub ncaws liab los ntshav tsis tu li. Kheev siv noj ntau ntau yam tshuaj los tsis zoo na yom, ces hnub no noj mus ib xwm tshuaj huv xwm tias zoo thiab kheev lawm ntau lawm thiaj rov qab xa nyiaj los rau kuv yuav dua xum no xum thib ob na. Yog tus viv ncaus nyob rau sab teb chaws Amelikas na yom, xws li nws muaj teeb meem txog rau mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb cia ntev ntev ces lub tsev me nyuam nws ua pob ua pog ua hlwv dej na. Ces nws ua rau nws coj khaub ncaws mob plab mob duav tshaj plaws li thaum xub, ces tam sim no ua rau nws coj khaub ncaws liab los ntshav tsis tu li na. Ces mus dab tsi los yeej hnav khaub ncaws xuv xim dub nkaus xwb na yom, vim ntshai ib tsam yus muaj tej thaum muaj ntshav nws tawm na. Ces ua rau tej thaum ntshav los ntau dhau ces ua rau nws yuag daj ntseg tsaus muag. Muaj ntau ntau zaus uas nws tus txiv coj nws mus loos npas los yog coj mus hoo mom na yom, vim rau qhov coj mus ntxiv ntshav tso ntshav rau na. Ces twb sib yuav tau 10 lub xyoo no los tsis muaj me nyuam vim teeb meem los caj tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb ua pob ua pog ua hlwv dej na. Ces tam sim no yuav ntxeev mus ua cancer thiab qaug noj ntshav no na yom, ces